Di sebuah hutan tropis, hiduplah seekor iguana bernama Iggy, yang aktif di siang hari dan seekor burung hantu bernama Hoot yang terjaga di malam hari. Mereka jarang bertemu karena perbedaan waktu aktivitas mereka. Namun suatu malam, Iggy tidak bisa tidur dan memutuskan untuk menjelajahi hutan dan dalam gelap. Saat Iggy merayap di bawah cahaya bulan, ia bertemu Hoot yang sedang berburu. Hoot terkejut melihat Iggy di malam hari, menawarkan untuk menemani Iggy dalam petualangan malamnya. Bersama-sama, mereka menjelajahi hutan yang penuh misteri, menemukan makhluk-makhluk malam yang belum pernah dilihat oleh Iggy. Sepanjang malam, Hoot mengajari Iggy cara mendengarkan suara-suara hutan yang hanya bisa didengar di malam hari. Sementara Iggy menunjukkan kepada Hoot tempat-tempat rahasia yang ia ketahui di siang hari. Petualangan mereka menjadi pengalaman yang membuka mata, dan meskipun dengan keluarga masing-masing, malam itu mereka menjadi sahabat yang menghargai dunia satu sama lain.